Anto gobierno ya den hopi aña prome cu ami mes a drenta den gobierno tabata costuma pa haci un conferencia hopi grandi. Tabata un conferencia cu tabata worde haci door di e tempo minister Michel Hooyboer, el a cuminsa cune. Ora cu nos a drenta den gobierno nos kier a sigui cune, nos a purba tambe te ora cu covid a da. Awe mi a haci un bishita kinana na bid, Bureau Interne Diensten, un departamento di gobierno cu ta trahando hopi duro riba digitalisacion. E automatisacion di e procesonan. Bid ta e departamento na cual bo ta bisa ta e departamento central cu ta administra tur documento di gobierno y ta hopi importante pa nan bay traha menos cu papel y mas riba digitalisacion y ta hopi bon pa scucha awe con e plannan ey ta bayendo. Nos haci bishita aki tambe den cuadro di Dia Internacional di Hende Muher mirando cu e aña di e tema e aña aki e tema ta innovacion, como ta empodera hende muhernan a traves di innovacion. E inovashon ta algo ku akinan na bet nan a pasa den hopi durante di ultimo tempu i mi kier a skucha di nan kon nan ta eksperensiando e eksperensianan ta positivo. Naturalmente no tur hende ta bai mes lihé ku e kambionan den outomatisashon, pero nan tin e animo pa hasi el i nan ta mirando e e resultadonan tambe positivo. Pues esaki ta un bon un bon momento. Tambe klaro nos a atendé otro asuntunan ku personal ta preokupá p'e, asuntunan di nan posishon hurídiko, di trabou, di e presupuestonan, etcetera. Nos a atende tur esei un un durante di un seshon ku tur e empleadonan kaminda nan por a trese nan puntonan padilanti. Un bon reunion i den kual ku atrobe mi ta enfatisá ku si nos kier empoderá nos hende muhernan di bèrdat den kuadro di inovashon esaki ta un ehèmpel kon hende muhernan ta hasiendo trabou den inovashon pa asina perkurá pa futuro generashonnan tambe por probechá di dje.